voilà, ba garçon na ba fille beke, ba garçon bukavien na ba fille bukavienne. Tout en direct à parler au Dieu à Kongea concernant de part probable. Il y a gouverneur Théo Ngwabidjekas. Probable de part Yaki. Va-t-il partir? Va-t-il rester? S'il partait, qu'est-ce que le peuple gagne? S'il restait, qu'est-ce que le peuple gagne? S'il partait aussi, peuple n'a perdre nini. Tunapoteza nini sasa tukipoteza Théo Ngwabidje anatoka kwa gouverneur, qu'est-ce qu'on aura perdu? Mais aussi s'il partait, chie comme peuple, tutakuwa tunaganye nini mkwenda yake? Uko garçon beke, uko fille beke, uko garçon bukavien, uko fille bukavienne mwoko nanifata, uko sud kivusien, uko sud kivusienne. Mwenye uko nanifata, tweet ou contribuer au débat, plus 1, 403, 479, 0031. Plus 1 sur WhatsApp, plus 1, 403, 479, 0031. Tweet ou tupatie point de vue yako, avis yako kwae. Théo Ngwabidje akienda, Sud Kivu tunapona. Akienda, est-ce que Sud Kivu tunalumia? Et s'il restait, qu'est-ce qu'on aura perdu et qu'est-ce qu'on aura gagné? Voilà les sujets d'aujourd'hui. Je tiens à vous rappeler qu'une motion de censure, qu'on appelle encore motion de défiance, et qu'on déposait déjà qu'au assemblée, où déjà ma député, c'est un certain groupe de députés, banalomba kama kukue élection. Merci Sanandoug, merci Kabis. Alors, moi le contexte, ça fait que nani, on se demande, ndo motion atatui, ne wanamutilia. Ya kwanza aliponyoka, ya pili akaponyoka, ale, ya tatu inaote na wanamuchapa. Donc mon liste ya histoire ya gouverneur yote tushakuwa na Sud Kivu. Hakuna gouverneur mwenye alishakuwa attaqué, alishakuwa menacé manake mpaka ku dernière minute sawa Théo Ngwabidje. Na shibe tunafuatilia sana ma dossiers za kupale, on se demande anaponyoka kae. Tunajulizaka anaponyoka kae, bishaka tushinda kuelewa. Mpaka ku niveau yenye tunafikia kwa niveau mwa tunaanza kuwa nawaza peut-être ni ma force mystique. Tunaanza sema anaanza enda hiji. Tunaanza sema non iko sasa hivi iko nalala hiji masiku. Pour que émotion tena wanamupiga tena aiponyoke. Et donc c'est ça la situation. Njo débat yenye tuko nayo leo hapa en direct. Sentez-vous libre kuita pour que vous participez. Parce qu'on est toujours un micro ouvert pour que kila mtu apane point de vue yake. Comme on le dit toujours, nul n'est dépositaire de la vérité. Mtu asikuwa kudanganya, anaikale kuna kuonesha sasa vile yenjo mwenye nayo vitu yote. Bongo mtupu. Je vois certains gens, bamingi sana, certains gens wanakuwa pale, bi wanakuonesha sasa gisi yetu njo mwana nayo yote. Donc quand lui il parle, mwingine asiseme. Non. Nous on est un micro ouvert. On a droit à kuita kutupatia point de vue yako. Plus 1 403 479 0031. Mais avant tu n'y es mou vif, il y a un sujet. Je vais vous demander encore de me faire service. Partagez e-live. Cliquez quoi le point à share. Il est bouton à share par le njo cliquez quoi. Cliquez quoi le bouton à share et partage pour que batu venir na va suivre. Mais aussi voilà, tout qu'on a appelé après. Tout comment te kwanza y appelle tout ce qui est le point de vue ya Mkubwa Bisimwa Mushosi. Karibu Mkubwa wako en direct hapa. Jogo ya askari, jambo bwana. Jambo Mkubwa. Bwana, unajua Mkombo? Kombo tu ni nchi unasikia kase bwana. On déshabille Saint-Paul pour habiller Saint-Pierre. Bwana. Non, c'est banatutoshia kakanambe, banatutibia ule machafu Kirombo. Vraiment. Banatosha Kabila banatia Chilombo. Bwana. Unaona Nord Kivu banatulete, banatosha bale wa civil banatuletilia u militaire. Ba gouverneur, état de siège. Vraiment. Est-ce que état de siège mbona inakuwa sasa ndio banakula bien sasa? Ndio inakuwa plus pire. Vraiment. Na hii Ichilombo hii bataitosha na mwenye atakula unasikia wanawaletea muluba au vile mtusi mwenye mrengi.
Vraiment. Bwana, yenye shida ni ma institution. Vraiment. Shida ni system. Mimi niko naona kama bakongomani tugombane kwanza entre shie. Okay. Benye banapenda inchi na benye bapenda inchi. Juu benye banapenda inchi, benye bapenda inchi ndio bachotro, benye bapenda kama dictateur. Vraiment. Donc si na jeunesse, jeunesse c'est une majorité. Oui, oui. Oui, oui. Tutawapiga nye batu wanapendaka ba politicien, tutawapiga na nye wote mnakuwa esclavage. Ba fanatique ya ba politicien. Ba fanatique. Kisha nje tunatia nchi ya mpya. Ndio si Amerika ilifanywa vile. Kwa guerre civile mwa États-Unis kulikuwa guerre kabisa yenye le pour et le contre. Bakagombanaka mate na nchi États-Unis ilikuwa formé. Voilà, mais mkubwa, mtu mmoja hapa anasema Ngwabidje iko na kope yake ya lari burega kule makamituga ile manani ile ma contrat minier iko na kope yake ya lari. Alors gisi iko nafanya kila mmoja anatafungula kinywa. Bana mkale zake na ananyamaza. Donc okay. Donc kale ka jamaa ka Theo Ngwabidje kana kwaka pale. Hakuna wenye Theo anafanyaka wenye wachimbo na Kagame abayiwe. Yani kwa mwe costume stratégique. Unaza ile mabiti ya Chinois wanafanyaka biti yote Theo hayue. Vraiment. Unaza Kagame hayue na Chilombo hayue. Mwenye ko tu distrait ni Congolais tu. Donc peuple. Ba haiko mpopo. Donc watu mingi wenye ko mwele makope wanajiretrouva kabisa sasa tunasema ni wa comptoir. Mimi siko surpris. Vraiment. Na Kateo ni ka grand patron. Vraiment, bananza muita milioni. Chance tuka kwe, banataka fukuza, akata kwepa Ituri. Bakafukuza kalikuwa akakuibaka ube akaweka lare pati ya bie katoshongo. Tonton millionnaire ndio bananza. Ni kapato. Atuye kama ni kweli ama ni bongo, atuyua kama kwa bashaona zile mamilioni zake hawa na umo ndio jina wananza. Bon, mie uzuni tu ni peuple, mie uzuni yangu tu ni peuple. Kuona fasi kama Kivu bile unaleta kamutu aseni ka Kivu kale ka Theo sianza kwa naiba na anasaidia bandugu yake anaenga mabarabara anatuengea maopito pamwezi ba dunia liko wengi vraiment hata mabulako tunakuwaka wanaiwaka watu hapa tout à fait lakini franga taxi na tuengea kama barabara unalipaka walimu unaenga kama opito na unaenga vitu vingine tout à fait unakomprana tukatala sema mwizi sena na chini men kuiba usikwe na hiyo sana Katumbi si ni mwizi Katumbi ni mwizi lakini ule jamaa ni vrai mwizi mimi namtaka vrai mwizi nani Matata unaiwa kadogo na kadogo unasaidia bandugu yako Matata Mponyo également Matata Mponyo ni mwizi na naiwa anasaidia bandugu yake wana voilà kuko mtu ndio contribution yangu ilikuwa ile kusema kama tukwe concentré na vyenye kwa vinapitika mwingi na tukwe tunajua ukweli lakini mie ni changement ya système ndio tu inaweza réparer vitu changement d'homme pour moi ça ne dit rien bon James bana mkuraje tu wenye ukwamo na Mungu akubariki bon tutasikia ma point de vue ya watu wengine voilà merci beaucoup mkubwa merci beaucoup pour votre intervention et donc mkubwa pale mkimsikia mzuri binyi anasema c'est que na tu changer Theo Ngwabidje na tulete mwingine havitabadilisha kitu donc ça sera toujours la même chose na notre sœur Nelly anasema hapa atakuwa naponyoka me siku yake itafika tu na mwenye wataleta naye hata kuwa mzuri kwa watu yote et donc hata wana changer Theo Ngwabidje hata wanaleta mwingine ule wataleta naye havitakuwa vya mzuri kushinda watu yote havitapendeza kila mtu hata bifurahia kutakuwa toujours watakuwa pour na kutakuwa toujours watakuwa contre batu yote abatafurahi pour dire que kuchanger Theo Ngwabidje na kumwacha c'est presque la même chose ndio point de vue ya notre sœur Nelly hapa yenye anasema et donc une motion de défiance une motion de censure a été déposée contre le gouverneur du Sud Kivu Theo Ngwabidje Kasi il y a un groupe de députés baignés banadji insurgés contre lui. Et alors, on a déposé une motion pour assemblée pour que
Kukwe vote, ba élire, si une fois, bata déchoir gouvernement ya Teongwa Bidje, ou le gouvernement bata y maintenir. On est là pour recevoir vos idées. Appelez-nous au plus 1 403 479 0031 pour que utupatie point de vue yako. Unawaza kutoka ya Teongwa Bidje, est-ce que t'as changé vitu? Kumuwakilisha nayo pale, est-ce que t'as rendre encore vitu plus meilleur? Kwa question moya nguvu sana, tena sana yenye hii débat, iko na créer une question assez importante. Bakitosha Teongwa Bidje, batutilie nani? Ndio kesho tutauliza. Bakitosha Teongwa Bidje, batutilie nani? Ule mwatatutilia sasa, yeye vraiment atakuwa plus meilleur que huyu. Atakuwa plus meilleur que benye huyu alifatia juu. Teongwa Bidje l'a remplacé nani Claude Nyamugabo. On a combattu Claude Nyamugabo, il est parti. On a combattu avant Claude Nyamugabo, c'est Marcelin Tchishambo aussi, il est parti. Avant Marcelin Tchishambo, notre papa, si je ne m'abuse pas, c'est Louis Léonce Muderwa, je pense. Encore, on l'a combattu. D'ailleurs, Louis Léonce Muderwa, on vous dit, qu'il fatigue bien histoire. Banakwambia kama mba gouverneur balikuwa kusubstitute. Hakuna magwana ma projet kabisa za développement na ma vision ya développement à Sud Kivu. Ça Louis Léonce Muderwa. Il y avait vraiment ma idée dans ma projet za développer Sud Kivu, et d'ailleurs certaines discrétions zinatuambia kama eventuellement wanafukuza Louis Léonce ni juu ya zile ma projet alikuwa kanazo. Ma projet zenye Louis Léonce alikuwa nazo zilikuwa naingia en concurrence na Rwanda. Alors ma discrétion zimoja zinatuambia kama eventuellement wanafukuza banatosha Louis Léonce Muderwa comme gouverneur ku Sud Kivu, ordre itoka Rwanda kwa Kagame yepeki. Na projet ya kwanza ya mkubwa yenye alikuwa nayo, il voulait construire un aéroport ya mkubwa sana, na projet iko na iko kwa papier na iko fasi yote. Louis Léonce Muderwa atafuta construire un aéroport moderne international ku Sud Kivu, ngambo ya kule, ngambo ya ma Walungu quelque part pale. Atafuta tia kwa aéroport international ya mkubwa, na espace ilikuwa shakuwa na projet ilikuwa shakuwa na financement, ile projet ilikuwa shakuwa. Oda ikatoka Rwanda, Kagame akasema no, ule mtu mumutoshi. Parce que tungekuwa tuna aéroport ya mkubwa pale, c'est fini. Bukavu ingekuwa na recevoir watu ya kutokea de partout au monde, mpaka mungeona gisi kwetu Sud Kivu ngeinuka juste à travers ile aéroport gisi Goma iko développé en fonction ya aéroport ya Goma. Alors, oda ikatoka kibafukuze Louis Léonce Muderwa. Mais des sources kabisa sûres zinanu rassurer kama il était le gouverneur malikuwa kabisa na ma projets za bien sur le Sud Kivu. Motion de défiance baka mutosha, mwingine kakuya baka mutosha. Huyu moya anakuya sai Teongwa Bidje, acha kula motion de défiance ya kwanza akaiponyoka, ya pili akaiponyoka, ya tatu tena hivi anamuzibula. Na on est en train de se demander est-ce que ataponyoka hii nayo au maraba hii na mubeba. Mais na batoshe Teongwa Bidje, na bamuache. Question unauliza population na gagner nini? Et ça, c'est une question fondamentale. Ça, c'est une question qui la moutou on n'a pas ce qu'on a dit poser. Pas seulement qu'au niveau de la province, mais qu'au niveau de la le Congo entier. On doit être en train de se demander ces changements que nous sommes en train de connaître. Ça nous apporte quoi? Qu'est-ce qu'il y a au juste? Mkubwa Greg vient d'épingler. On a épinglé à pas ma point zimoa zenye. Zinaonesha kama hizi ma changement. Ça ne nous apporte absolument rien. Il donne l'exemple à Goma. Goma walitosha même un gouverneur, wanatia même un gouverneur militaire pour créer la paix, para créer état de siège. Lakini ça, au moment où je suis en train de vous parler, Goma insécurité, leo, il y a peut-être 1 heure du temps, bana braqué facilement ça Goma. Batu yuko wanakufa mbasa. Nilipata rapport ya équipe gang, ya ba gangster, ba gang benye biko Goma. Kuko gang, mouvement ya ba gang iko Goma. Goma isha kwa sa vile ghetto. Comme mouvement wa gang banabaita biko kama 40 groupe ya 40 jeunes banakiaka na mamoto 40 jeunes biko nakia kwa mamoto banaingia kwako wanaiba comme pas possible, na utafungula kinywa na armée haitafungula kinywa na banango banatoka banaenda mu état de siège. On a remplacé un gouverneur civil par un gouverneur militaire dans le but d'instaurer la paix. Ndio kuna kwa sasa plus insécurité.
Je suis en train de vous dire que ce sont des preuves qui prouvent que le changement normalement d'homme, le changement d'homme, ça ne va pas changer la donne et politique nationale, même provinciale. Haïta changé. Les choses vont toujours demeurer les mêmes. C'est ça mon point de vue. Et c'est ce que nous on a vécu. Et c'est que Théo Mwabidje, batamutosha, babutosha ta basi mimi na ngaika. Bamutosha. Bakisha mutosha, je vous informe que ça ne va rien changer. Bitakuwa tugisi bilikuwa peuple taendelea toujours à souffrir. Na question yitiko tunauliza quelle est la part du peuple. Moi ma manœuvre politique za wozote. Hakuna part ya peuple. Peuple a gagné kitu. Manake sinjo wana considérer wa mwisho muyote yenye wanafanya. Je tiens à vous informer kwanza venye liko derrière kutosha venye biko mnatia pression pour que watoshe Théo Mwabidje. Mtu wa kwanza jina lake Claude Nyamugabo. Claude Nyamugabo alikuwa gouverneur la fois passée. Ni peke mnayua comment il a géré la province. Sitaki ni baeleze nianze bambia. Il y a ce qu'on appelait alikuwa na système yake alikuwa anaita tujikingi. Tujikingi ilikuwa bêtise. Batu walikufa insécurité ilikuwa Bukavu wakati ya Théo ya Claude Nyamugabo ni ya terrible. Mkikumbuka bien wakati Claude Nyamugabo alikuwa gouverneur, ndio ile wakati tulikuwa tunalamuka unasikia balingililia ba changeur. Unakumbuka balingililia ba changeur pale kunani hapa kwa Kotecha. Balikia pale batu yuko armé bakapiga ba changeur masasi manini, c'était à l'époque ya Théo ya Dani ya Claude Nyamugabo. Claude Nyamugabo aligérer les provinces mubaya sana comme pas possible. Alive les provinces ma taxe manini vyote comme pas possible. Akatoka akatilia Théo Mwabidje. Théo Mwabidje naye manake ukiangalia province sai situation kwa utatoka machozi. Tu vas pleurer. Utatoka machozi. Parce que danganye kila mtu anaweza sema vya anataka. Kila mtu anaweza peindre en fait quand on parle de la politique c'est un tableau vide. Et kila mtu anatia peinture yake kisa anataka. Lakini ça ne change pas le tableau. Kila peinture ndio unaona couleur ya peinture ndio unaona. Kama unaweza kia na changa na mélanger ma couleur mpaka inaonekana ça fait sortir le beau. Mais tableau ingaliki tout tableau noir. Tableau noir ni tableau noir hata uchape yako nini, ça utavuta tu utarudia tableau noir. Image, tableau, les tableaux politiques, le tableau social, ya kwetu sai Sud Kivu. Iko sombre, iko très noir. Et pas seulement au Sud Kivu, c'est tout le pays très noir, on a un tableau sombre. Et c'est de notre devoir kuyua nani moneza sikiliza parce que ba pro, niko nafata sai ba pro Mwabidje, ba tia Mwabidje. Je devrais d'ailleurs le féliciter. Niko nata féliciter il y a pas longtemps. En fait, je viens de suivre Manak Biko mobiliser Saï. Niko minaona Manak, c'est ce qu'on appelle un combat médiatique. Biko combat médiatique, moi Saï va mériter des applaudissements. Biko va mettre toutes les batteries en marche. Biko va défendre leur chef Manak, je vous jure, va mériter des applaudissements. Moi, je suis en train de les suivre. Bana mérité, Manaki va jouer rôle et abo, d'ici bana pas choisi jouer. Ba défenseur, il y a gouverneur Théo Mwabidje, bravo. Vous faites votre boulot tel que vous devez le faire. Manaki bana mutapa, bana mouvante. Manaki ababa jama bebi ko bana attaquer Mwabidje juu wa mutoshe. Hii équipe ya communication Mwabidje na piga wa jama mu media yenye si haonaka. Niko bina fatililia, si haonaka. Équipe ya Théo Mwabidje inapiga watu wenye banafata Mwabidje mu media. Niko nafata pa mu media. Ya ajabu. Ils sont très dynamiques. Manake équipe yake iko mobilisée ku niveau mwa nguvu. C'est leur rôle. Ndio fonction biko na jouer. Ils sont payés pour ça. Biko na salaire. Ndio fait ville. Ndio biko nafanya ici. Je ne le misi ba condamner attaque kitu moja. Biko nafanya kazi yao selon gis. Bali ba patia wifi. Je vois même, niko minafanya suivi, niko naangalia sasa venye niko na combattre Théo Mwabidje. Ils ne sont pas plus meilleurs que lui. Aye tout, entre nous, tuambiane kweli samo. Aenjo Claude Nyamugabo anaweza toka kwenye iko, apate courage ya kukombattre mtu. Watu wako na haya kuhusu. Tuliona shipe kisa aligérer les provinces. Aenjo Claude Nyamugabo anaweza kiambia mwenzao wase una créer insécurité utoki.
Apetena tuko tena na haya kuhusu. Je ne suis pas en train de dire kama Theo Ngwabidje instauré hatume insécurité anashindwa kumaliza insécurité mu Sud Kivu. Lakini haiko Claude Nyamugabo ndio watakia mwambie bandugu tuambiane kweli. Claude Nyamugabo le plus pire des gouverneurs. Ndio Claude Nyamugabo ndio mwenye anamfuata hapa. Parlant des minéraux za Mwenga. Zenye mina yua bien. Theo aitike akatale nani Bahati Lukwebo aitike akatale mina yua bien ma minéraux za Mwenga wenye yuko wanaziiba sai. Ni ekipe sai yeko pouvoir. Ndio yuko wanaiba ile ma minéraux ya Mwenga. Et le peuple ne gagne rien dans tout ça. Leo Theo Ngwabidje kipima kukatala kama haiko mwele ba systeme kuna wadanganya tu juu munetikaka n'importe quoi. Leo Bahati Lukwebo akikatala kama haiko mwele ma systeme ni kubadanganya tu juu munetikaka n'importe quoi. Aba ndio ba dinosaure biko wanakula ile mali ya Mwenga, Shabunda nini. Yuko wasikia sema contrat minier wa Chinois baitike bakatale ni hao ndio wanakula. Mimi si angaikie yote bakule waachi. Susi yangu ni wewe peuple, qu'est-ce que tu gagnes? Niambie wewe mko unanifuata hapa sasa, tu gagnes kwa mwa hiyo yote. Maji mpaka sasa hakuna. Bukavu, Goma, fasi yote msudi Kivu hakuna maji. Hapa jamaa wiko wanakula dolari zao wanazitia mfuko. Na wenye wiko wanabagombanisha ni juu nao wanapenda bakule nao kwa zile dolari, peut-être balibaima. Quand napenda comprendre politique ya Sud Kivu saa iko hivi. Iko sasa vile watu mbili wanaweza kia wanaingia mwako. Ba mwizi wawili wanaingia mwako. Banakimbia na malare. Banakuiba malare mpale. Kisha sasa wanafika kule sasa kwa wanaanza gaulana frangao. Banakosana wanaanza gombana wopeke kule frangao walikuiba. Ndio iko inapitikana saa iko Sud Kivu. Bale wote na wa Theo Ngwabidje na wenzao waliko wanamwambia sema watoke na wanani bote ni wachipu manake wa mwizi mpaka mwisho wa mwizi wote wanakuwa mdunia. Ba mwizi manake Mzee Laurent Désiré angekuwa angali katusha kwa ku place. Hapana hivi chilombo vya kufunga ba mwizi bana kufunga kisha kesho unakusikia kusantre ngando unakunya pombe yako normal ura bashe yuko nini. Hapana hivi yuko nasikia yuko nafunga no wakati ya mzee blage tunakuweka ku place kanaishia pale. Awa watu wiko na hiva province ku niveau moya ya maajabu. Na sawa ngisi mkuu wana Gregoire na Marisa sema hapa haindi kwa probleme basi iwe juu ndio kazi ya politicien kuiba. Lakini muive na mfanyie watu quelque chose ya maana, faites quelque chose ya maana. Ces gens ne nous foutent absolument rien. Ils volent, ils pillent et puis ne nous foutent absolument rien. Hakuna masomo. Mnayo jipeki. Masomo hakuna. Kwetu hakuna. Hakuna ma centre médicaux, ma hôpitaux, ma traitements za mzuri zenye ziko za qualité na ziko meilleur, hakuna vyote hakuna. Hakuna sécurité, hakuna nini. Donc ces gens volent, ils mettent tout cet argent mu poche yao na wewe mwenye uko pale kazi yako tu ni kubaimbia mchana na usiku. Tu gagnes quoi dans tout ça? Ou gagner nini moi hivi yote? Permettez-moi ni ouvrir parenthèse moi. Unisikilize bien. Unisikilize s'il vous plaît na kusili. Bon, en attendant partage. Cliquez ku share, cliquez pale ku share na mimi na cliquer ku sai. S'il vous plaît, cliquez ku share, partagez les lives. Ni rendre service au mko nifata pale ou partager live parce que mambo mimi nataka zungumzia hapa ni ya muhimu sana, niko napenda watu waisikie surtout ba jeune. Ça va aussi m'aider pour que il live basikate parce que Facebook inaanza kuwa na tabia wakati kuna fa live hivi kama kuko wengi wanakufuata wenye waifurahie wanaidenoncer. Bakisha idenoncer Facebook inaikata. Alors nisaidie cliquez ku share ou partager live. Moi-même je le fais aussi tout de suite là. J'essaie un peu de partager pour que Beni les batu bafate. Binye niko natasema hapa ni vya maana sana, tena sana. Moi-même quand je pense iko na ni chatouiller. Maneno niko natasema pasani niko minakuwa mina biwaza mi peki. Iko na faire perdre l'équilibre parce que ce dont je veux parler ici c'est très important et très crucial pour le salut ya kwetu. Et encore comme sauti ya mtu aliye nyikani anayelalamika tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tena leo saa inataka tena lalamika comme l'homme qui crie dans le désert.
Au Congo, vous savez quoi, wanaita le groupe des amis de. Le groupe des amis de Théo Ngwabidji. Le groupe des amis de Bahati Lukwebo. Le groupe des amis de Vital Kamerhe. Le groupe des amis de, je ne sais pas moi, pourquoi pas Josi Bali nommé Sama Lukonde, nommé comme premier ministre 30 minutes. Je vous dis bien 30 minutes. Après qu'on nomme Sama Lukonde comme premier ministre. 30 minutes après. Nikaona groupe zinaza circuler. Le groupe des amis de Sama Lukonde. Le groupe des amis de Sama Lukonde. Hakupita 30 minutes. Bana nommé ou wali nommé Kadima. Kadima bana nommé comme président wa Seni. Bandougu, je vous jure devant Dieu. Hakupita 30 minutes. Nikaona ma groupe zinaza circuler le groupe des amis de Kadima. Bandougu. J'ai une question à vous poser. Les groupes des amis de. Ouais, papa Muzima, qu'on a bibi na batoto. Ouais, jeune Muzima, qu'on a avenir yako mikono, qu'on a avenir ya Congo, mikono yako kona yo hivi. Ouais, jeune Muzima mwenye ulisomaka, kichwa yako ulisoma nenda kwa masomo, babako wanalala njala na mamako wanakulipia masomo, juu uende usome. 5 minutes, comme venait de le dire ma soeur ici. Akupita 30 minutes anasema ni ya mingi. Maji kuna kwa 5 minutes. Baki nome tu James Sai anakuwa chef d'armée, nani ministre wa défense ya Congo. Hakutapita 5 minutes, moitié à seconde ma groupe za les amis de James. Mais bandugu, mais question mimi niko na kuuliza, c'est la folie ni wazimu ndio nakamata watu nini? Pour moi ça serait une honte. Ndakuwa mimi najikosesha haya na maki ndakuwa mimi najikosesha adabu, ndakuwa mimi najikosesha ndakuwa niliperdre reputation mimi najichafuza mie baba wa watoto. Baki niona seme James anakuwa mtu wa groupe des amis de Bahati Lukwebo na Bahati Lukwebo haniue. Ndio niko napenda usikie. C'est là le comble. C'est là que le bas blesse. C'est vrai. Tu es ami de Bahati Lukwebo. Mais ma question est la suivante. Est-ce que Bahati Lukwebo c'est ton ami? Avant d'entrer dans le groupe des amis de tel, pose-toi la question, est-ce que tel c'est ton ami? Tu es dans le groupe des amis de, je ne sais pas moi, ou dans le groupe des amis de Sama Lukonde. Aïe aïe aïe. Un frère mwenye anaishi nani Kaziba kupale kwetu Kaziba nani Chibanda. Saba na nome Sama Lukonde. Ananitumia nani lien. Vie, niko nani mu groupe ya des amis de Sama Lukonde, mon frère. Na wewe na mie kwetu Kaziba Chibanda. Tunayuana na Sama Lukonde wapi? Quel est ce genre d'amitié où toi tu peux être mon ami, mais moi je ne suis pas ton ami? Tuko tunawaza Sama na akili. Qu'est-ce que c'est qu'un ami à quelqu'un? Mina kwa mimi nekala hapa, je vois presque tout le monde venye biko nanifata hapa en ligne. Batu biko nanifata hapa, tunaandikianaka, batu biko nanifata hapa presque bote tunaitanaka. Ndiko naona biko nanifata hapa majina. Bote presque bote hapa tunaitanaka, tunaandikianaka. Batu bote biko nanifata hapa. Ba mingi anakuwa kama insécurité, comme mtu mmoja niandikia kama nanifata hapa. Aisha niandikia alikuwa kama insécurité ngambo ya nani? Ngambo ya Walungu. Iko barabara iko nenda Walungu, barabara na katika pale nakamata video anitumia. Parce que je suis son ami. Lui et moi on est des amis. Lui et moi on communique. Batu tu on anifata hapa on communique avec eux. Ni bote hapa, niko nabaona bien. Ni bote on communique. On est des amis. Ça se comprendrait ningie mu groupe yako wewe, tu es mon ami. Unaweza niandikia na ndakujibia. Unaweza niita na ndakamata telefoni yako. Ndeza kuita na utajibia. Ndeza kuita na utakamata telefoni yangu. Meba ndugu, siku gani wewe mwoko mu groupe Sai des amis de Bahati Lukwebo tu prouver? Muite Sai kama ni rafiki yako. Muite mwambie tu kama inseki. Muandikia hata message unataka atakujibia. Alors, tout ça développer mbafu moyenye iko ku niveau ya mwisho. L'amitié, donc, il doit y avoir réciprocité. Je ne peux pas être ton ami quand tu n'es pas mon ami. Ce n'est pas possible, ce n'est pas de l'amitié. Trouver une jina mtakuwa na itazile magroupe zenu. Musipatie par exemple le groupe ya jina ya Bishwanda, Bizengi, Barumbafu ya Bahati Lukwebo. Mujite Bizengi, Barumbafu ya Vital Kamerhe. Mujite Barumbafu ba Gizengi
Haiwezekane rafiki yenu yenye Mungu mnataka tuonesha hapa ya flèche aller. Uko tu rafiki yake. Niko tu mgroupe ya des amis de. Mais le monsieur là, est-ce qu'il est ton ami toi? C'est quel genre d'amitié? Pire encore, on a développé ma conflit na watu. Vous êtes dans des conflits déjà. Mungu na conflit na watu waseme juu hapendake leader wako upende leader wake. Na mnaingia mwa conflit mpaka amsemesha nake tena. Mtu mwenye anaweza kusaidia mu maisha. Mtu mwenye anaweza kusaidia mu maisha unampoteza pour un ami mwenye hawezi kusaidia mu maisha, mwenye hakuyue, hamuyuane, unaenda mfanya unaenda kosana na watu juu yake. J'ai dit à mes amis, ben nisomaka nabo liba mingi, ben tulikosanaka nabo juu ya mapropos zangu concernant Vital Kamerhe. Vital Kamerhe habayue. Aba master ni wa collègue yangu tulisomaka nao depuis primaire, secondaire na université. Unakutana anataka créer conflit na mie tukosane naye juu ya Vital Kamerhe mwenye hamuyue, hawezi msaidia kukitwa. Bandugu, mtu mwenye ulisoma naye mu masomo, cela veut dire que unaweza kuwa hata siku moja ulichelewaka na anakusemea kwa mwalimu. Ça c'est ton frère. Pourquoi uende kosana na mtu mwenye c'est quelqu'un mwenye ni membre wa famille, ni ndugu juu ya mtu mwenye hakuyue? Nisaidie, rends-moi service. Cliquez pour share, partagez il live itasaidia watu. Ça ne sert à rien. Ukosane na mtu pour quelqu'un mwenye hakuyue na haumuyue, ça ne sert à rien. Nikipata shida sai, niko sure wewe utakuya kukilio yangu. Que un politicien mwenye haniyue mimi si muyue mwenye chakafanya sema ndio chef. Kwa watu washafanya ndio chef wa baamide. Ukimlomba nimero ya ule rafiki yake sasa hawezi pata. Aye rafiki yako Muko nayo mwambie bwana, ita basi rafiki yako hapa tuko mproblem. Tunabana hapa tunabana. Ita rafiki yako, umwambie tawazi, muinforme tuka tunabana hapa mproblem. Rafiki haiko, hawezi kamata telefone, hawezi faki. Parce haiko rafiki yako, wewe ndio rafiki yake, meye haiko rafiki yako. Je vais vous dire une chose. Sikia bien nous nataka kuambia. Un roi, mfalme, chef. Tant que unatokaka kwako kila siku unaendaka kwake. Unatoka kila siku unaenda kukuru royal. Unatoka kwako kila siku unaenda kukuru royal. Roi hayakuwa rafiki yako. Roi haiko rafiki yako juu unatoka kwako unaenda kukuru royal. Ça ne fait pas de toi l'ami du roi. Ata unatoka kwako unaenda lala kwa mwami kukuru royal. Ça ne fait pas de toi l'ami des rois. Ata ukue unatokaka kwako minui watu wanalala unakimbia unaenda kwa roi, hayafanya ukue l'ami du roi. Le roi est ton ami le jour où le roi anatoka mu royaume, anakuya kwako anakia kutembelea. Njo siku batu mu quartier bataitika kama na c'est vrai unakuwa rafiki ya mwami. Même si uko nenda kwa mwami kila siku, siku yenye mwami atatoka kwake anakia kutembelea, ndio tutaitika kama mwami na ni rafiki yako. Alors ima burafiki zenu za flesh ya ale munenda kwa mwami kila siku. Non, ce n'est pas ça l'amitié. L'amitié c'est quand le roi se déplace, il vient chez toi. C'est pour cela mon Bible wanasema hivi. Pour prouver à Zachée que Jésus était vraiment son ami, il lui a dit, Zachée, hivi tunakutanana mu concert, tunakutanana mu barabara, tunakutanana ku croisade, cela ne fait pas de moi ton ami. Zachée, je serai ton ami parce que leo ndakuya kwako nyumbani mwako, leo ndakia mwako, ndakula mwako na familia yako. Voilà ce qui a confirmé l'amitié entre Jésus et Zachée. Ndio Yesu la ndio baba yetu tunamini. Haiko mabitu yaseme tu tukutanana mu concert, non. C'est quand le roi des rois Jésus se déplace anakuya kwa Zakayo. Ndio na confirmer, ndio na sceller pas amitié quand ya Yesu na Zakayo. Leo. Na ile ni tabia za Yesu. Na iko tu tabia za Yesu parce que Yesu était le sage des plus sages. Il connaît que ce qui scelle l'amitié, c'est ça. Banasemaka hivi, cours de récréation. Inaweza tuchanga shibo tunachangana mkuru ya récréation, ça récréation. Tunachangana shibo te pale mkuru de récréation.
Nacheza tunacheza. Lakini sasa firimbi nalia kila mtu anarudia mklase yake. Ba premiere, ba deuxième, ba troisième, ba sixième wote msala ya recreation tunakutana nasi wote pale. Na njoo vile watu mko mnakutanana dans le vulgus. Mnakutanana watu yote dans le groupe mnacheza pamoja mnaona zanase wale watu ni wenzako. Lakini après ça siffler nalia kila mtu anarudia mwaki. Hawa politiciens mko mnakutanana nao sama meeting. Mubarabara mnaimba mna marcher nao mnafanya lakini sene na maswar yana rudia mklase yake ya elite hamtampataka tena hata ku telefone mtamuita tena mtampataka. Biko benki sa kampanye bana yala mais sasa sa ya maelection sa kisha pita tu kitu ya kwanza banafaka na changer telefone. Bumajina wote wa watu wa chini chini sawa shie wote anavuta baba James Misio wa nani anavuta ule watu wote walikuwa wanamuita walikuwa wanamuimbia mchana na usiku. Si mimi nishamwambia mi James nilivula manguo hivi ku place du 24 nilivula manguo ngo yangu nenda nazungurusha hivi niko nakimbia niko nalalamikia Vital Kamerhe niko namuimbia mchana na usiku mugezi tafuta nimewa pale ku place parce que nyumba tuliegama kamo ka kioske mugezi kaanza mugezi tuliona kia tu tukakimbia mwele kioske 2 minutes après kale kioske kaenda na mugezi juu ya Vital Kamerhe haniyue misi mjue hatuyaonanaka hatuyafanya nini ile tu wazimu ile tu foli la ami de Vital Kamerhe hii sebe yote na yua minjo nilikuwa na dirige watu yote ami de Vital Kamerhe après anapita na kwa mission nani hakuna hata appel hata nini kumupata utakiwa na remplir formulaire sio kwenda kubiro yake na hutamuonaka. Alors ndio situation ni unapenda niva expliquer par rapport à ce qui se passe au Sud Kivu. Niko napenda u comprendre ça kama kuko guerre entre ba pro gouverneur na kuko guerre entre wenye banamuchukia bamtoshi. Lakini mimi napenda uelewe njoi na wenye wanapenda baki na wenye wanapenda bamutoshi bale wote wewe sawa population hauna intérêt mwa ikomba yote. Hakuna tapare yako, hakuna mtanganye, hakuna. Je te le dis comme un prophète, je te le dis comme mtu mwenye par expérience nisha vivre ma changement za wa gouverneur Sud Kivu. Batatosha gouverneur Teongwa Bidje, batatia mwingine, ça sera toujours la même chose. Jusqu'au moment où peuple il t'a dit poser la question de savoir qu'est-ce que nous on gagne moi ma vitiote. Quand le peuple va se rendre compte qu'il ne gagne absolument rien, voilà, le peuple t'a dit soulever contre le mal. À un certain temps, il propose à quelqu'un de hivi. Aba gouverneur venye banatutesa hivi, haiko bien kwa na watosha tosha. Tuwaache tu pale lakini tujilige, tufanye ligue ya shibote, tukuna batia pression. Banaacha ule gouverneur pale, tunakutana Bukavu hakuna moto. Si watu tunaingia barabara Bukavu yote inaingia barabara na reklame mpaka Teongwa Bidje apatie watu moto. Ataileta mimi nakwambia. Na leo Mungu asitupatia pouvoir moja ya maajabu na pouvoir yangu mnacheza nao ma réseaux sociaux. Mimi peke mimi naanza na ma effet zenye makampanye zetu tunamenaka inaanza fanya mimi sababu vinanitiaka boga. Mimi nakwambia nasema Mungu we. Kama mtu anaweza danganyika un jour shetani anaingia mtu mkichwa. Unakamatika na nguvu za giza. Unaona gonjwa unafanya kisha unakamata nani moja una lancer campagne moja yenye ni campagne ya mubaya au ni ya wongo. Mbona inaweza fanya scandale? Donc les réseaux sociaux ziko sensibles, ziko efficace ku niveau yenye usicheze hata. Usicheze hata usipime. Mtoto moja hapa juzi muliona nyi peke mtoto moja hapa juzi. Ana créé tu ka krika moja ba supporter bagangi. Quelques minutes kakaenda viral. L'enfant là, sa vie a changé. Sa vie a changé grâce aux réseaux sociaux. Il n'est pas le seul. Muliona pa juzi tunaingia mkampanya ya mtoto mmoja mwenye kunauzisha mabitu kubarabara wa kidogo. Kampanya image zake upetiti kaenda viral. Batemo liko hapa na petite huko hapa mwana unanifuata saa jungi na sema yangu na batemo. Wewe mko unanifuata poleza kwa parmi walinitaka. Batu walita comme pas possible. Tupatie contact ya ule mtoto. L'impact des réseaux sociaux. Il y a une force na impact mo usicheze hata. Alors si wenye tuko kutope hii ma réseaux sociaux. Sasa mko mnaomba mko mnatuombea Mungu sana. Parce que simple erreur inaweza créer scandale. Toile usicheze, iko sensible, iko efficace, iko na impact usicheze hata kidogo. Un bonjour tunalamuka hapa bakasema anaarrêter Israel Mutombo. Bakasema wanamfunga. Pale tukaingilia mkampanye 2 minutes pression yenye walipata kunivua kule bakaogopa wao kwa mulibere.
2 minutes. Impact ya réseaux sociaux. Usipime atacha mbumbafu ya kufatana na vya kusema sema na watu. Moi je vous dis, bitu yetu tunakuwa tunavivre habiko vya mchezo. Nilifanya blague jana nikamwambia watu liste ya Babu Ndere ishatoka. Je vous jure, je prends Dieu en témoin muscular. À cause d'une bêtise, d'une sottise, d'une imbécilité, comme liste ya Babu Ndere. Liste ya Babu Ndere niambia watu inatoka. Batu walita mpaka nikazimisha telefone yangu nikalala. Mimi natia lamuka asubuhi ma message, ma appel comme pas possible. Réseaux sociaux, l'impact des réseaux sociaux. Alors, Dieu nous a donné ce pouvoir. Mais le mal en est que tout on a utilisé le pouvoir et a mis muatalakisme. Puis kala mungu munatapatapa watu. Puis kala mungu munasifu watu nyebiko wanabaiba avenir, wanabaiba maisha. Njotu ya munaikalia ikitu. Utilisez les réseaux sociaux pour sensibiliser les gens pour de bonnes causes. Utilisez les réseaux sociaux pour sensibiliser les gens et apporter le changement mwichi. Teongo abidje batamutosha. Ao batamu maintenir. Na peuple tendelea toujours na souffrir. Réponse, question en nguvu yenye kuna mwasha jibi yako sai hapa. Niko na bauliza, batoshe Teongo abidje, batie nani? Isha kosa jibu. Batoshe Teongo abidje, basi batie nani mwenye yeye hata haribisha vitu? Tusha kosa jibu. Hakuna mwenye ashaleta jibu kwa ile question. Mais au moins, cela nous renseigne et nous dit quelque chose. Cela nous dit clairement que hakuna changement yenye tatoka à travers les hommes politiques. Le changement va venir de nous en tant que population. Nous devons nous réveiller, tu n'as pas sur la mouka, tu prendre notre destin en main. Tant que hatuyakuwa na destin yetu mumikono, comme bas sud-africains, balikamataka destin au mikono wakaji libérer. C'est de la même manière que nous devons faire les choses. Naï peuple si Sud Kivu, à dire vrai, ni peuple yenyeisha sirika. Peuple ya Sud Kivu isha sirika. Niliona juzi meeting moja hapa watu wanafanya meeting Uvira, peuple kuna lalamika sema mtulete M23. Muliona hapa juzi sawa wazalendo waliingia Bukavu, ba rebelle ya wazalendo sawa waliingia mvile ya Bukavu. Peuple kuna lomba sema tupatie mabunduki tuwasaidie. Peuple isha choka. Peuple isha choka manake peuple isha kwa ku niveau moya yenye iko mur déjà kujirevolter. Lakini wanakosa ce qu'on appelle ko crise ya leadership. Ça n'importe quelle armée nitakia piga mgini kwetu inariske pakamata. Et ça ne sera pas pour notre bien, ça sera pour notre malheur, qu'on perdre nos terres ancestrales, parce que quelqu'un pourra profiter de notre fragilité. Il est grand temps que ma fils, ma fille, ma province, tout l'amour que tout simame, pour révolter mentalité, pas comprendre comment notre salut ne viendra jamais des hommes politiques. Ababatu bote, biko wanakula watu yote mafamilia zao za watoto yao, biko wanageuka analala masikini analamuka millionnaire. Na shiko tunaangalia tu. Ile mamilioni zizamfanya millionnaire, ndio mamilioni zenye kusaidia na wewe mtoto wako asome, ndio mamilioni zenye kusaidia na wewe upate moto, ndio mamilioni zenye kusaidia na wewe upate maji, ndio mamilioni zenye kusaidia na wewe uko na maisha yenye inaweza kuwa acceptable. C'était combien de dollars bandugu? Le premier jour, Teongo Abidje anakamata tout pouvoir. Et vous savez ce qui s'est passé? Dieu m'en savait kambio. Teongo Abidje prend le pouvoir aujourd'hui, le même jour akaenda États-Unis. Muna sao. Ça le fait qu'à États-Unis, bakampatia des millions. Il a parlé de combien? Il a parlé, mais je pense que c'est pas 100 millions. Non, je ne pense pas. Mais il est venu avec des millions. Je vais trouver l'élément parce qu'il n'y connaît dans mes archives. Le même jour, il y a pouvoir, le même jour, il y a États-Unis, il va des millions de dollars. Il est venu avec, n'a qu'à déclarer à l'aéroport de Kavumu. Quand je viens dans les États-Unis, il va empathia combien de millions, je ne me rappelle pas bien. Ça, ça va nous. Il est ma millions de Galikiaka Nazo. Angeyoka tatuzi investir, mu cadre agriculture, tout. Il est millions de Galikiaka Nazo. Kama sa Bukavu, watu tunaenda uza chakula Rwanda, na tunazaraulika Rwanda. Jamais. Manake kwetu kwenda uza chakula Rwanda, c'est ni aibu. Pour tout ce que Dieu nous a donné comme terre. Kwa nini uza matomate Rwanda, tomate tushinde kupanda kwetu na tuivune kwetu. Bandugu ya uzuni sana. Nilikomala mimi ma vacances tunaendaka Kaziwa, so natoka Kaziwa kila mtu alikuwa anakia na makuku. Ulikuwa na makamio nani ya Toyota za zamani. Huku kunyuma kamio kuna yala makuku. Ndio watu walikuwa wanatoka nazo ku village. Sasa ya kwake tena hata kitu. Kuku zinaanza kutoka Rwanda.
C'est le ridicule. Hizi mamilio zote zenye haba grand walikia nazo ma Etats-Unis mawapi. Bangezikamata tu wanaziinvestiri ufugo ya makuku. Kama Bukavu tuko tunakula makuku na zingine tunatupa na zingine tunaexporte. Mais zile mamilio zote wanazikamata wanazikula na wewe kutupa loko naangalia kazi yako ni kuwaimbia baba lao monsieur nana bandugu tu ridicule. On trahir génération mzima. Mon message, muanalize bien, muangalie watu wenye wanapiganisha. Wewe atambuma. Hakuna tambuma. Azikwake tena, tama senene azikwake tena. Bila biote alikwake tena, c'est fini, ça n'existe plus. Je comprendrai. Aïe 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 aïe. Piment ya piment. C'est ce qu'on me dit ici. Piment ya piment inaanza kunatoka Rwanda. Piment. Manake Mungu ananionyesha kama Congolais ni imbécile, ni idiot, ni fainéant, il est incapable même kupanda piment yote kwake. Piment ya piment. Piment ya piment, on est incapable, tout tunaenda tunakamata Rwanda. Tout cela ensemble, ça constitue des raisons zenye zilipaswa tuma tunalomba divorce, tunakamata bage yetu ya wale na wale wazungu, na wale wa politiciens tunaitupa. Burafiki yetu na bapolitisia ilipasha tu katika mwa ile magumi yenye tuko nayo. Hawa watu tulipasha waona sawa vile watu wenye havana ino pas, ce ne sont pas des humains. Tulipasha wakamata wale bapolitisia wote comme nos ennemis. Bien vitakuwa vikuu. On devrait effacer cette classe politique et créer une nouvelle classe politique. Le mal n'est que hawa wenye tuko tunabakia nao kila siku, c'est la même chose. Hakuna, ça ne change rien. Ça ne change rien. Buyoga setu nyo nanza toka kule kupale. Hakuna kitu. Buyoga tu njo iko. Juu inaotaka yopeti. Mamuji ina tu nyo tunabakia nazo. On est ridicule. On est la honte du siècle. L'argent est là. Nani ya mingi sana. Bandugu ni ya mingi. Ma contrat, ukifata ma contrat za hii, ma contrat minier za Shabunda ni franka moschez. Hizi franka zeba shindwa wiko wanakula na bahati Lukwebo na batu yake na banani wale wote ile ekipe yao wote ni ya mingi. Bebe natia bavie sawa vile bavie Bulambo Kilosho. Bebe nabatia kolere ni sasa wiko wanagete ma minere kwa bapita kumeno hivi hawaona hapo clair. Juu bavie bo waliko bayuma sawa shie population. Banasikia kolere wanasema acha tupige hawa watu vita tuwatoshi. Imagine banajenga nani Amani Ngubiri Tak. Anajenga cimetière moderne Nyantende. Sako anajenga cimetière moderne Nyantende. Claude Nyamugabo. Mwana nipeje Claude Nyamugabo. Mimi nasema mimi hakuna mtu anakuwa ridicule sawa ukiana. Claude Nyamugabo anasimama anaanza gombanisha Amani Ngubiri Taki kumakaburi. Anaweza gombanisha mtu kumakaburi. Kaburi ya kaburi. Anaanza mpiga vita kukaburi ya makaburi. Sujenge zako makaburi. Tujenge Jumbe vitaendelesha kele province kuna yani nini? Ni hivi. Je vous conseille, un conseil d'amis. Mtu mwenye anafanya kakitu kadogo, jumi njo probleme yangu na batu ya kamere, s'il vous plaît munisamee. Probleme yangu na nyie, na probleme yangu na kamere, c'est bien, mko mnayua bien. Haiko hata ingine kitu. Ni moja tu, kamere hafai kitu. Haiko vitu mbili. Kama uko unanifuata kwa mia kamera au kwa ukamata ile ndio mi probleme yangu tu mimi naye. Kamere hafanyake kitu. Rien, zéro. Et pourtant, yenje mwe watu walishaka patia vyote. Ndio tu probleme yangu ile mimi naye. Usifatane na vingine vyote usiku. Usikie nimeweza wenye mimi siui. Bia maprocès, bia manini binamuona vyake vile, abinione kukitu. Ndeza vingia mtu mkadri ya kuanime watu au kufanya nini au kubachokoza. Jumi naanza ikalia tu kubachokoza. Ni kubachokoza mapiri yake. Me probleme yangu naye hafanyaki kitu. Kamera ingekuwa sema naye anajengaka makilalo, naye anakuyaka fasi anajengea watu kama masomo, na kama mimi sina kama hata sikuwa yanata wakati ya kumsema bandugu. Bebe natumaka tu mimi namusema, mimi nasema iko mtu mubane iko na roho mbaya, il ne fait absolument rien. Sasa mimi principe yangu njoi. Na shetani ba reveler ndio itakuwa kampanye yangu saa kampanye. Batu wataona fanya kwa kampanye na mimi ndakuwa na kwa niko nafanya kampanye. Congo. Nisha installer système yangu. Mon système nisha installer, nisha tester, ça marche. Je vais battre comme campagne na mimi comme campagne. Campagne yangu mie ni kuambia tu watu kama Amani Ngubiri Taki alijenga cimetière, sinjo jina yake Amani Ngubiri Taki. Si tunaandika alijenga cimetière.
Usikuye uanze gombanisha hii simetiere, hapana. Ile nyalijenga, jenga na wewe ya mzuri kushinda ile nyalijenga. Sona jenga ya mzuri kushinda ile nyalijenga. Si peuple tunajiretrouver parce que déjà tunakuwa na masimetiere mbili. Ziko moderne. Acha gombanisha mwenzako kukaburi ya kaburi. Utakufaka siku mwa Claude Nyamugabo. Acha gombanisha mwenzako kumakaburi Claude Nyamugabo, acha mabitu. Una détourner mamilio. Kaburi ya mamaiti ndio unagombanisha kwa mwenzako. Acha mabitu. Kaburi ni ya mamaiti, achana na ile mabitu. Kama unasirika, jenga na wewe yako moya grave, utie na wewe yako pembeni pale. Sasa ino honte, ministre uko unagombanisha mtu kukaburi ya makaburi. Amani Nguviri Taki anajenga mamorgue. Mamorgue za kwa kamata watu wanakufa, anawatia ndani. Batu kwa hospitali general biko wanalipisha watu $100, ukikufa wanapurki wakutie maiti yako mule $100. Amani Nguviri anakia bajengea yake morgue, anasema hii morgue mtakuwa mnalipa $30. Est-ce que peuple a retrouvé? Sasa tuachane na vile vyote vya kusema mgombanishe kwa mamorgue ya mamorgue. Claude Nyamugabo, jenga na weza kwa mamorgue ziko moderne kushinda zile. Kwa msa tutaprofite shi population tutakuwa na mamorgue mbili. Donc njoo mimi niko napenda kampanye itakuwa. Kampanye itakuwa tuko tunaevaluer aba watu, tuwatie en competition, tuwatie en competition. Kila mtu akona fanya vya mzuri kushinda mwenzake. Maevre, hapana kuikalia kusema sema. Mwenzako alijenga kitu, unaanza andika vitu mrefu, tu tunakuwa wa scribe. Des fois mimi naandikaka, j'écris des textes, mimi naandika mpaka mikono mimi nasikia nichoka. Ma texte maxi tuko kwa kwanza kwa tulilogewa kuandika. Tunaandika mavitu, tunasema mingi na pratiquement il n'y a rien. Mwenzako analima tomate, ndugu, ingia pale lima matungulu. Kisha uambie population, unaona huyo alimaka tomate, mimi matungulu yangu, hii matungulu ndio ya bia kushinda tomate. Ndio vitu tutafanya hiyo kampanye vile. Hapana mavitu ya kusema sema. Hakuna hata politicien congolais mbona kuna droit ya kufungulia Matata Mponyo kinyo. Matata Mponyo aliiba, alifanya nini? Lakini ukiona masomo nyalijenga, c'est qu'il a fait de kindu. Funga kinywa avant umsemeshe, jenga na wewe masomo pembeni ya ile, jenga barabara pembeni ya ile, tukuna barabara mbili za mzuri. Si peuple tutajiretrouver à travers compétition wale ba dinosaures. Plus lui qu'on compétition, plus si peuple que tunaona clair. Mwenzako anajenga aeroport, jikaze na wewe ukuye, ujenge hospitali ya mkubwa sana yenye itakuwa inaleta watu ya mu region de Grand Lac wote wanakuya pale. Mwenzako aliuza avion, jikaze uuze bateau. Hapana mwenzako aliuza avion, unekala unaanza andika vitu mrefu hivi avion ni ya bongo waifunge waifanye nifunga kinyo huko mulozi. Huko sorcier. Na ndio vile mwa hii principe ya Claude Nyamugabo na nani ni kombanya iko sai ya batu iko napiganisha Ngwabiji. Je niko parmi wanagombanisha Ngwabiji. Sur la liste de ceux qui combattent Ngwabiji, il faut me mettre là. Na anayua kama namgombanisha. Mais mon combat avec lui, ce n'est pas avec poste yake, tu n'as poste yake, ça ne me dit rien. Mon combat avec lui, c'est par rapport à ce que nous on voit sur terrain. Na mina zani njo maana ananiheshimiaka, na njo maana watu yake wamingi wananiheshimiaka. Parce qu'ils ont compris que ile poste yake haiko njo mina fataka. Sina ta maana na njo mina yua kama ce ne sont pas des têtes ni système nyo nakufa. Moi je combat Théo Ngwabidji dans l'insécurité, je lui dis ce n'est pas possible, le peuple haiko nakufa kufa hivi. Kama armée nashindwa, kama polisi nashindwa, kama ta pomba solution, basha onesha kama ni bakuraje wale ba jeune, ba encadrer, batume ku formation, ata machine mawapi, sawa nakuya, tukuna ma unité spéciale za intervention. Tukuna ma unité spéciale za intervention. Ba petit batoke machine ma Japon, basha ko ba sniper, basha ko batu ma investigation, bako ko batu intelligence. Ile groupe ba pomba solution, basha onesha capacité yao. Kwa wakati mwa walikuwa na déplacer ata police. Kwa wakati mwa Mukambo walikuwa fort plus que la police. Kamata wale watoto wana sema wanaanza waua en désordre sasa. Juu haukuwa encadrer. Prends ces enfants, enda wa former, wa inculquer idéologie ya patriotisme, batie ku service ya nation. Si kiva kuta kwa attaque ata moya ya manyumba ya civil haitakuwaka. Bale watoto wata maîtriser le système. Parce que notre armée est corrompue, notre armée est détruite, notre armée en termes d'effectifs ni ya kidogo sana par rapport na Congo. 80 millions de Congolais, hatuwezi kuwa na armée ya kidogo sawa yetu tunakuwa nayo. Alors, vous mettez tout simplement ku combattre, kupiganisha mtu sans savoir pour laquelle raison mgombanisha. Naye kama nakuya Jean-Claude Kibala, j'ai déjà suivi.
des histoires, surtout, en termes de témoignages. Nisha pata ma témoignages za mingi sur Jean-Claude Kibala. Batu mingi sana wanakonesha kama c'est un type dynamique, c'est un type fort. D'ailleurs, si je me rappelle bien, kwa ta mutu mwa niliona kiko na mkompare kuiko kuma niveau ya watu sa vile banani, watu sa vile wa Moïse Katumbi. Par rapport na ma idée, na ma initiative de développement, j'ai suivi. C'est quoi na mouillou, d'ailleurs, il y a un ami qui m'avait, allié introduire à ces messieurs. Il m'avait parlé de lui avec tout son prototype et tout ce qu'il a, profil et il m'avait expliqué de lui. Alors, qu'il nous vienne, qu'il nous propose des histoires compétitives par rapport à Vignetukonabio. C'est de cela que l'on veut. On veut stimuler l'esprit. Il y a compétition entre les leaders. Tous les thèmes habitent une venez à tout faire avancer. Apana, ici, ma combat, c'est lié ça. Combat, j'attends qu'au niveau, ma principe. Combat, j'attends qu'au niveau, il y a compétition. Chaque combat, il y a quoi physique. Combat, tu venez ça, il va te coûter, va t'appliquer. Combat, tu venez ça, il va te coûter, va t'achomeka na bisu. Na mina kwambia ça. Moto, mina ona. Moto. Je l'ai dit comme un prophète. Na kama unapenda ukamata ka extrait ukakupe ukamata ka extrait ukagarde moto emi naone iko natoka sai mu Sud Kivu moto tension yeko sai ya ba prongwa bije na benya biko ba prongwa bije bakitosha ngwa bije sai mutasikie futu itakuwa mole province mutania vous allez me le dire parce que ce n'est pas Teongwa bije bandugu seba ati lukwebo ce n'est pas Teongwa bije haiko yeye. C'est Bahati Lukwebo njo umbrella ya Teongwa bije. C'est la FDC njo nye likamata Sud Kivu en otage. FDC njo nakamata Sud Kivu sa vile ni kazuki kao, kaboru kao, ni FDC ya Bahati Lukwebo. Et comme vous le savez, des preuves sont là. Moi j'ai des preuves. J'ai batu wa mingi sana venye liko nalia sai machozi. Bahati Lukwebo ni mtu moya mwenye anatesa watu. J'ai des images ya batu yaki niko nazo. D'ailleurs niko na préparé une édition spéciale. Tulipasha kwa nabo leo lakini niko mkonje. Sikupata temps ya kuprepare nabo hii nani hii live. Batu benye Bahati Lukwebo anatesa mafamili na mafamili tulipasha fanya nabo live leo walipasha témoigner. Donc mwenye anatesa kabisa Sud Kivu sasa msimtafutie nyingine fasi ni Bahati Lukwebo. Ni Bahati Lukwebo hakuna mwingine mtu. Mubatu yake lemu mnanifata musirike mufurahi munini amuta vous n'allez rien me faire. Bientôt mnaweza nifanya ni kuniua. Na mkiniua mnabeba maiti manyama benena banuki yako. Manake kitu ya ovyo mnaweza fahamu mtu ni kumuua. Hakuna nyingine kitu. Vous ne pouvez rien. Na mkisikia bien sana nilianza hii emission nilianza na muziki ya Lucky Dube ya reggae. You can kill the messenger. Unaweza uwa messenger, unaweza niua mie kwa messenger. Lakini ideolojia patriotisme hautaiua, itabakia tu. Kwa hii niveau yenye niko wako, kwa hii niveau yenye niko wako sai. Niko ku niveau yenye mimi nishaka kuwa service kwa upele zima kwetu wako naita vya ragabo. Nishaka kwa vile upele vya ragabo. Upele vya ragabo ulikuwa kwa ukipasula tu hivi. Kwa ile maili mwanjikia, kuna wote mwingine maupele hata 1000. Mai tu ya ile rupele, ukipasule vile mai kwenye nenda na hota hata mwingine umini. Mkoshi, ukiniua sai, uko sa vile unazalisha mwingine James uwe milioni. Kabila Alpha Herrera kanifunga Bukavu. Mkunifunga sasa ikakosa vile ndio ananiongezea sasa carburant ya pour que niendelee sasa na déranger. Je dérange ce pouvoir. Na ndio leo niko hapa ku déranger Bahati Lukwebo. Bahati Lukwebo unatesa ile province sana, unaiva mbaya sana, unacheza makale majea makash sana, unatia meme bandugu yako ba kueste ba mingi mu maprobleme Bahati Lukwebo, wewe Bahati Lukwebo. Ni tutu wa kameriste ba yuake ki derrière mtu wao wanafungiwa. Meo mtu wao wanafungiwa, mnanifatia kabure shibe tunamsemaka. Mfuate Bahati Lukwebo anayua dossier alifunga mtu wenu. Anayua, iko majeze zilifunga mtu wenu ndani. Huyu mtu, bona rafiki yake, huyu mtu wake, mtoto wake kama fisi eneo wake. Ndio wanatesa ile province. Ndio wapatia habari moja washangaza. D'une source sûre. Mulisikia wakati mwa wanasema Teongwa bije aliiba franga za ba sinistre. Ba sinistre ya Nyamugu. Oh, Teongwa bije aliiba franga sinistre ya Nyamugu. Na wakamfuata. Bandou, c'était faux. Ce n'était pas Teongwa bije qui avait mangé cet argent. Mon classe tout, mon niveau à Kinshasa, mon niveau pale à Kinshasa, quelqu'un me dit à Kinshasa, non, haiko Teongwa bije. Moi, kule l'art, il quoi, Bahati Lukwebo, il récupère quel art. Makele l'art wa sinistre, il kuyaka,
Jamaa kazirekipeleka kazitia kwanza mu business yake kama masima kama nini yanavaka akakula mo maintere akakula mo maintere leta mtoto wake hiyo nakula pression huku. Sasa zilikuwa zishaingiza maintere ingiza molare yote anaweza ingiza pete double pete triple ya zenye zilikuwa ndani directement na kisha watu sana warudisha mambo ya Mungu. Hizi makope ni za trop. Manake province haitasimama tanke tutakuwa na dinosaure benye biko pale benye mnaita baami yenu. Siko huko mliste huko mgroupe ya baami de Lukwebo. Siko mgroupe ya baami je ne sais pas moi de qui. Baami yenu benye ni baami yenu benye abakwake barafiki yenu juu kuko tu ile ale mais hakuna ile retour. Kazi yao ni kuiba ni kuiba na ndio vile province haitenda fasi, inchi haitenda fasi hatutajiretrouvaka. Topic ya leo, sujet ya leo ilikuwa kutosha Teongwa Bidji au kumwacha. Que gagne le peuple? La vérité que na moi ma développement na moi analyse zote zetu tunafanya hapa bina we. Le peuple ne gagne rien. Manake usijiambrie ni unafanyia hii juu kesho kutakuwa mamarshi na kesho kutakuwa mamarshi. Mamarshi zitakuwa Bukavu tena za terrible. Kama batosha Teongwa Bidji hii tu, utasikia mamarshi zitakuwa Bukavu na ni za grave. Usienda lumia kuenya uyue. Usienda lumia sio kwa kumuliste baamia baati Lukwebo na baati Lukwebo haiko amia yako. Baati Lukwebo haiko rafiki yako. Rafiki yako inaanzia wapi? Rafiki yako wewe na kamera unaanzia wapi? Rafiki yako wewe misiwe na Bulambo Kilosho unaishia wapi? Ukigonjwa sai wewe nikwambie ukigonjwa sai bara kukimbiza kopita utaita Lukwebo wewe akija kutosha mumunganga? Ni rafiki yako saku nini? Utamuita hata umwambie unagonjwa? Batu ngapi washakufa mfamilia yenu? Lukwebo washakia kukilio? Batu ngapi rafiki ton ami makilio kunakuwa kiero classique rafiki yako Bahati Lukwebo washakia kukilio yako? Il est ton ami uko mu groupe des amis de Bahati Lukwebo. Il est ton ami en quoi? Uko mu groupe ya baami monsieur ya Sama Lukonde. Uko ridicule hein? Uko mu groupe ya baami ya Sama Lukonde aye tu. Unamuyua anakuyua. Unamuyua anakuyua. Jamu kwa ridiculiser hivi. Noko na tia mwako usiku wanakuza natoka wapi mu reunion? Reunion nani ya groupe des amis de monsieur de Kadima. Mina wambia kwetu mtu wa kwetu Kaziba aliniandikia Kaziba wa Chibanda. Ananiandikia SVA. Mon cher mimi naingia maki mgrupe mwa hapa niko mgrupe ya baami ya nani ya ilikuwa ya nani ilikuwa ya Sama Lukonde ndio niandikia. Niko mgrupe ya baami ya Sama Lukonde vie. Ndakuwa ukalema informa nini? Toka pale. Hauko mgrupe ya baami haiko rafiki yako. Haiko na hata kuwaka hai. Alors, question iko hapa wanasema, pourquoi Ngwa Bidji hapingake bimoya? Anasabu kama yeye njo anakuwaka evaluer, vie parasitaire haiko bien. Pourquoi Teongwa Bidji akatalake bimoya Bahati Lukwebo wanamwambia? Pourquoi Chilombo sai hakatalake vitu bimoya venye États-Unis namwambia? Mina mwambia kama mina babia secret mwa hapa mkwa mnayua. Je vous révèle ça. Louis Léonce Muderwa aitike akatale benye bilitoshaka Louis Léonce Muderwa kubu gouverneur. Mumwambia nilisema mimi. Dites-lui moi je l'ai dit. Benito anatosha Louis Léonce Muderwa kubu gouverneur. Louis Léonce Muderwa aliletaka projet ya développement ya kucréer aéroport Bukavu Sud Kivu. Sud Kivu Louis Léonce Muderwa alifanya erreur akaleta projet ya kujenga aéroport pale. Kujenga aéroport pale ina offensé Rwanda comme pas possible. Nikiingia en profondeur ya hii histoire, utakumbuka kama meme dans l'histoire mbele Zaire wakati nikamatikaka Jean Sikrama na kamata Sud Kivu, Mobutu alitafutaka piga Jean Sikrama mkimbizi. Akalomba Rwanda aéroport Rwanda batupatie juu Rwanda ile aéroport ya Kameme ni ya depuis zamani. Mobutu akalomba Rwanda batupatie base arrière pour que apige Jean Sikram. Rwanda parce que depuis zamani wale watu batuonake yako banye Rwanda wakatuima aéroport base arrière ka maavions ya terire yako. Alors ndio wakakia tupatie aéroport Burundi ndio wakakia tupatie aéroport. Tukaenda Burundi wakatupatia aéroport tukapata base arrière tukakia tukapiga Jean Sikram. Na ndio maana aéroport ya Kavumu kisi mnaiona inakuwaka kujina ya president wa Burundi wa ile epoque, ndio mwenye na jina ile aéroport ya Kavumu. Sasa depuis zamani Rwanda
banakuwa bana gagner économiquement sana tena sana à partir de l'aéroport parce que Bukavu a trouvé un aéroport. Aéroport à Goma aussi considéré comme aéroport parce que comme un milieu volcanique. Na kama unayua bien, renseigne-toi bien. Maavion zinatokaka Goma, sasa zinafikaka yule ya Lac Kivu, kuna kwa attraction. Maavion za mingi même dans l'époque dans le temps, kuko un général ou armée yetu walikufaka pale. Avion walikuwa natoka Goma, pression ya Lac kokota ile avion ikaanguka ikakufa. Alors kuna kwa danger moi pale yule ya mai, yenye maavion zipashe fanya ile matour. Il fallait donc tunapata ngambo tunapata soit Rwanda soit Burundi. Alors Burundi baka tupatia aéroport, ndio tukapata aéroport, tukapata base arrière, tukakuya tukapiga Jean Sikram, tukamkimbiza. Lui Léonce Muderwa très ambitieux, anakia na projet ambitieux ya kutaka créer aéroport Bukavu, Sud Kivu ngamba Walungu pale. Na espace ilikuwa shakuwa na vyote ilikuwa shakuwa na projet ilikuwa shaandikiwa na projet ilikuwa shakuwa financé, banata lancer ile aéroport. Sasa tutaka anze ile aéroport, Rwanda Kagame akasema what the hell? Hauna haya. Wewe unataka kuyatia aéroport hapa. Kagame avait ordonné anasema huyu gouverneur à partir de là ni Simone. Banatosha balingia mugere banatosha tu lui Léonce hivi banampigania tu nini projet tu za maana inalikuwa anajua mtu mwana mtosha. Uitie mkichwa wako sai. Aitike akatale anapaswa kuwa surpris kwa tunayo ile ma vérité zote. Na watu ya entourage yake wa mingi watakuwa surpris tunayo zile ma vérité. Mais la réalité c'est que na ndio pale kwenye unapaswa sasa waza. Ayenjo ngwabija hizi katala bi wanamwambia. Hapana, dans la politique il y a ce qu'on appelle le parrainage. Le parrainage kuna kwa principe moi, yenye unapaswa kwa na recevoir ma ordre na unazirespecter. C'est ça l'ordre mondial, c'est la hiérarchie mondiale. Si kwa tapima tu kupinga bahati lukwe wanamtosha direct. Na unayewa kimtosha direct qu'est-ce qui va arriver? Anakufa na njala sawa gisi mie na weye na watoto yetu na wengine wote wenye wanaishi pale Bukavu. Hawezi jipermettre Haïti akatale ku obtempérer ku ordre ya chef wake parce que akipima na perdre vyote wenye kunayo. Donc il a pris le risque ya kukuwa na Haïti le bien et le mal. Na kama on a douté kuko vidéo. Ma sœur, kuko vidéo mwenye iko Facebook. Teongo abija na kama batu yote kusikiwa wapenda tena Chilombo. Lakini sulisikia afa vidéo hapa tu zinambia watu le président, nous devons respecter le président. Non, moi je suis pas d'accord, on doit peuple laisser comme crier comme est-ce que l'on en a arrêté? Si elle est là, tu connais bien. Anaka peuple a eu peine dit mais njoo disi ordre, c'est ça la hiérarchie. Sasa, basi luko watakutia pale. Akisha kutia kukisha wewe unaanza mpinga. Entre nous. Basi luko wanakamata na kutia pale. Kisha wanafika pale mko mnakula naye unampatia yake parti na anakukanyulia yako. Ukitaka kwa vyote vyote utakuwa wote anza mpinga. Hawezi mpinga. C'est ça en fait le système, ça ne date pas d'aujourd'hui. Ile système ya ile gouvernorat ya Sud Kivu iko nafanyika yote na parrainage. Ndio maana sasa unasikia hivi wanakuambia ya ma retrocession, ya ma taxes zote tunalipa Bukavu. Ndio nini zinaenda Kinshasa ziache kusaidia Bukavu? Na sasa zinaenda Kinshasa ngapi zinarudiaka Bukavu zikisaidia? Kwa hakuna. Il a retenu à la source de miettes, absolument rien ndio inabakiaka. Le reste na kwa nenda Kinshasa kisa zitarudiaka. Ndio kwa kutana ma projets za pale aziendelee. Ndio nini hajirevolte contre ile kitu ndio anayua kazi tamuishia. Sasa gisi Biblia inasema Yesu akirudi watumishi watumbu watakosa kazi. Peuple kisimama ndio ndoto yangu, le peuple souverain. Siku peuple itasimama aba watumishi ya tumbu watakosa kazi. Maveste mko mnaona wanavala wote wataingia kushomaji. Peuple kisimama aba wote watakosa kazi ba Mobutistes. Ba Mobutistes leo wanaanza tuita hapo biko natulomba tuwasaidie hata na kadiba ale kakomie. Banateseka. Peuple kisimama leo aba watu wote wanatusumbua, aba wote watakosa kazi, watakuwa kushomaji. Mon problème na ukiangalia mzuri mimi nakuwa na insister sana kwa vitu mbili. Peuple ya kwanza, le peuple, la population, peuple ndio boss, ndio patron. Sisi tunaangazia hawa watu, sisi tunawapatia kazi. Hawa watu bila shie balipaswa kwa kusomaji biko na shona viatu ya kupasuka. Balipaswa wanavala kiato moya, anaitosha anaishona tena anaivala. Hawa watu haingekuwa shie peuple. Bot yoko na sasa niko tembea majipe manini. Haingekuwa shie population kama hawa watu wanakamataka wanafula nguo yenye iko nayo. Anaianike kuna chunga itkauke jua ivale tena jua hana nyingine yatavala. Ndio wale watu wenye uko pale. Hawa watu wako unaona leo mlishatia yulu déjà très misérable
habiko kitu na wanje kwa kitu hainge kwa wewe peuple uitike kuwasikiliza muuchafu yenye liko nayo. Siku tutafikia shimo te kuniva ku comprendre kama aba politiciens tubatupe. Tubatoke amo tubatupe aba politiciens. Vous allez voir comment batoto yetu watakuwa na maisha ya bien, vous allez voir comment notre pays va avancer. Mais le mal est que tungaliki ba collaborateur, le mal est que ungaliki ami de. Ungaliki ami de tel, ungaliki dans le groupe des amis de tel, mais le tel là n'est pas ton ami. C'est ça. Le tel là, mon yoko nasema, aseme oh l'ami de, toi tu es son ami, mais lui n'est pas ton ami. Acha ima vitu, yakona na ikalo kuna na imbia ba homme politique, kuna imbia ba homme politique, ça ne va te profiter à rien et à toi et à ta famille, à qui que ce soit. Acha wa watu wapigane, Sud Kivu wapigane pouvoir zao, au ndio wanakulaka, wanakulani. Bandugu tuambiane kweli, sasa yenye ba millionnaire, banaikala basha leo mapombe zao za share bananza pigana, wewe mwa ulilala njala uko unajitia mwa iko maye. Aye ndio sasa wewe kunivo yenye uko pale. Aye ndio wewe leo sai. Tunayua habari hapa, tunayua hapa millionnaire, tunayua habari zao. Aye ndio millionnaire, multimillionnaire, sawa bahati Lukwebo. Anaweza kuwa iko en combat na multimillionnaire sawa vile Mulambo Kilosho. Kisha weye mwenye kazi yako kila siku unekala kunyumba, hauna tabia kufanya, uingie mwa ikomba, bandugu unaenda kufa kunini? Mwaba watu wote wawili nani mwenye anakuyua? Mimi nasikiliaka huruma sana marafiki yangu benye bananichukiaka juu ya maono politiki. Mimi nawasikilia huruma sana. Mimi nafikia kunivo, mimi nasema mnafika kunivo, nasema mes amis n'ont pas compris. Juu mimi hapa kunivo kwenye unaniona, sitachukiaka mtu hata mmoja wa politiki. Sitaingiaka en conflit na mtu hata mmoja wa politiki. Mimi James jamais. Hata wao nitukane juu ya politiki, mimi sitakutukanaka juu ya politiki jamais. Nishaka tambuka ile niveau. Nishaka fikia ku niveau comprendre kama watu haviko marafiki yetu. Rafiki yangu ni wewe mwenye unanifuata. Rafiki yangu ni wewe mwenye ndaweza ita sasa niko probleme ndo unanisaidia. Nimeexpliquer juu comprendre kama ima komba wa watu jitoshe mwayo. Na raison inatuma mimi nafanya hii live siku ya leo ni juu niko na prevenir, basema mieux vaut prévenir que guérir. Bitu ya mingi nisha prophétiser Bukavu na binafanyika. J'avais prophétisé concernant l'aéroport ya Kavumu. Ni kwani nilisema leo mimi na adresser message yangu ku gouverneur, mimi na adresser kunani ku mwenyeko chargé na nani Olive de Kereza, nikaadresser pour la société civile à Passia Bashombe. J'avais fait mon message, mimi na adresser ku RVA. Le même jour après message yangu, quelques jours après aéroport ya Kavumu avion pa ikaanguka pale. Or ni fa message jana, niko nawaambia kama wafanye yangi ile aéroport itaua watu. Avion kaanguka pale. Hakuyapita une semaine, mimi na fa message, je vous écris concernant ma construction anarchique Bukavu. Na mon groupe zimwa ba moya wakanitukana benye abayue que je fais mes enquêtes avant même niandike une publication. Na publié dans mes chroniques sur ma construction anarchique, tunalamuka jana papa photo nilikuwa nilitia sur mon programme, sur ile rapport yangu. Photo nilikuwa nilitia. Pale na njoo nyumba zinaanguka zinabeba watu. Jana, simunifuata si jana. Banabeba watu pale kwenye nilikuwa nimeandika mo rapport yangu. J'ai parlé de l'insécurité kila siku. J'en parle leo, kesho binafanyika. Leo tena hapa binafanya hii live juu ni kuprevenir wewe moko unanifuata, ndugu yangu, rafiki yangu moko unanifuata. Tension nyeko Sud Kivu sasa ni mbaya. Ndio maana mimi nafanya live. Niko mimi nasoma, je vois, je participe à ma débat, je participe à ma débat sa moi za sécurité, même conseil de sécurité. Situation haiko bien. Situation haiko bien. Situation haiko bien sai, tension haiko yulu sana. Aba watu wenye biko wanakula province, banaingia mu vita abo wopeke. Na maele yao wanakuwa nayo habapiganaki, batawatuma nyie njoo watu yao wa chini nyinyi mwende pigana katikati yenu. Mimi nafanya hii live tu ni kuprevenir, usiingie mwa ikomba. Usikie pigana kwa vitu wenye hauyue. Aba watu habiko barafiki yako. Batume wopeke kama watenda pigana wapigane entre boy, lakini usiingie mwa hii komba wa ndugu. Usikosane na ndugu juu ya watu. Mimi nawaambia mbele ya Mungu, il y a des gens de ma famille, ma propre famille, bashaka ni nao. Hatusemeshanake tena. C'est fini comme ça. Parce que je critique le gouvernement.
Na, pour moi, je sais bien que ils sont dans l'obscurantisme. Niko sûr que plus le temps va passer, Mungu itafikia wakati mwa watafunguka macho na wataona bêtises walikuwa biko ndani. Alors, je voudrais vous interpeller kuambia kitu moja. Biote vyatafanya havita changer kitu. Batatosha teongo wabiche vitu itabakia tu vile. Batamuacha pale vitu itabakia tu vile. Hakuna vita changer. Mpaka siku on va changer la moule. La moule, c'est quoi? J'ai parlé la fois passée mon émission, je parlais de la moule. La moule, je crois que tu as comme foromo. Quand tu as on est moule, je foromo. Moule, il est forme, je normalement, je n'ai forme. Pour que comprendre moule, comment ta histoire à ma galette, ma fille, moi, on n'a pas tapé, on a piqué ma galette. On a les machines, on est gaufrier. Gaufrier, il y a ma galette. Kama ma galette, on a tia pâte. Kama ile gaufrier aleta magalete za karo, ata utia mpate 1000, 10,000, 20,000, pa, zitakuwa zinatoka tu za karo. Pa, unapiga za karo. Hakuna siku itashanjaka. Kama unapenda upate magalete zenye haziko za karo, unapaswa changer ile gaufrier. Il faut changer la moule. Kama unapenda upate magalete za circulaire, haziko za karo. Unapaswa kamata gaufrier unaishange, unaleta gaufrier naleta zile za karo. Na ndio venye vinaua sai politiki ya Kongo na politiki ya Sud Kivu. Aba ba politiciens bote wetu unapata biko wanatokea mu moule moya. Biko wanatokea mu gaufrier moya, ni magaleti zinatokea mu gaufrier moya. Sasa hii gaufrier ikikuwa iko na probleme moya kwenye galete olie itoke ya karo iko naacha lutundu. Zote zitatoka na lutundu. Na ndio vile aba politiciens benye tuko tunatosha mforomo, bote biko wanatoka mu bote biko na forme moya. Na ile forme moya na yaji nayo nini? Pari ya kama ni makaro pour les galettes, dans la politique ni corruption na détournement. Manake ni forme kama détournement jinao circulaire, moi gaufrier muko circulaire à détournement, kama corruption ni carré iko natoka mo na carré, sasa tunapiga tu tunatosha ma galette. Zinatoka zenye ziko wamo circulaire na carré, manake corruption na détournement. Bot ni ba mwizi. Biko wanajengewa wanatoka deja muizine na ile nani ya bwizi. Kila mwenye una postule, haiko na postule parce anapenda peuple aijenge, peuple iendelee mbele. Kila mwenye una postule dans l'idée de dire que voilà, mwenzetu walikuwa pale alishawina na mimi niingia kwenye wini. Ndio tulikuwa naingia pa. Elle va rester toujours comme ça mpaka sa peuple tajisimama hako inasema tu rompre. Tu kate hii cercle, tu vunje, tuachie hapa. Biaribika, vitapona vipone, tuvibomole tu. Allez, tutakianza créer une nouvelle classe politique. C'est l'unique option. Contrairement à cela, tu t'endelais à souffrir. Je vais terminer par ici. Mais nakulomba msaada moya. D'abord, cliquez pour partager e-live pour que isaidie wengine. Ça, c'est la première des choses. Deuxièmement, tout qu'on a une campagne, nous sommes dans une campagne. Il y a pour dénoncer le mal. Tout comme campagne, pour dénoncer le mal, les bêtises. Donc, campagne, ici, tout condamné. On aimerait vraiment tout apporter style à Moupia dans la dénonciation, quoi. Il est style à Moupia, il a consisté, il y a quoi à dénoncer le mal tant que ça, il n'a fallu qu'à l'immédiat. Donc, à temps réel, on voudrait construire une équipe, il t'a quoi à dénoncer le mal à temps réel. Manake quand nous annonçons quelque chose qui est inapitikana, tout d'après tu jouer rôle ya sirène. Tu sais vile sirène itakuwa na annoncer le mal. Bana uwa watu fasi fulani directement tu na dénoncer le mal pour que le monde le sache. Dieu nous a donné les grâces. Yenye tuko ku niveau international, donc ku niveau yenye tuko kama vitu vinafanyikana kule na tunavi dénoncer hapa, automatiquement l'Occident doit savoir ce qui se passe. Et c'est là que nous devenons un danger. Parce que ça yenye banaua watu minembwe banaua wa Congolais. Normalement wale waliua watu wanapendaka vile vinyamazike visisikilikane. Bati yao mubaya tuko hapa deja. Donc ça vinafanyika kule, si tuko hapa deja tunainformer na tunaalerter ma instance hapa, bilisha fika deja ku niveau international wale vinafanyika kule, ça devient ce qu'on appelle raise awareness. Ndio waanglais wanaitaka. Tuna raise awareness kwa vitu yenyewe vinafanyikana kunivaa kunyumba. Alors susi yangu ni utusaidie. Wakati tunakuwa tunafanya vitu ya vile, partage.
wakati unaona kitu inafanyika yenye haistahili au haviwezekani ku niveau yenye huko, tu contacter directement ou tu informer pour que tu alerter le monde par rapport à ce qui se passe. Le peu yenye tulishafanya ya mingi sana isha connaître succès ya mingi. Malerte zitushafanya zisha connaître succès za mingi sana dans le sens que kwa taba autorité yenye tunakuwa tuna informer vitu yenye wako wanayoa kama ilifanyika. Sasa nilisema la fois passée, il y a un général mwenye wakati yenye balikuwa bali attaquer sa wenye Rwanda wali M23 waliingia wanakamata ile mangambo ya Machanzu. Hakuwa na yu, alikuwa kwa aeroport, kumbe niko live, iko nachunga vole yake gisi takuya, niko live, iko nafuata gisi, niko nafuata, ndio nashituka, si ndio vile. Pale kama telefone yake anaanza ita juu kutuma marenfort au FARDC. C'est ça l'usage ya ma réseaux sociaux. Hakuna nyingine kitu. Mkwenye huko amo partout kwenye huko bandugu nisaidie. Nisaidie, envoie-moi les informations, c'est gisi binapitikana, nous on va se mettre à alerter les gens. C'est donc ça. C'était ça ma contribution pour aujourd'hui. Que Dieu vous bénisse. Mutoke mu groupe ya Ami 2. Que Dieu vous bénisse. Mutoke mu groupe ya Atalaku wa Fanakwiki. Muone avenir ya watoto yetu na muone plus maisha yetu parce que Congo iko nyuma sana et nous devons nous rattraper par rapport au retard yenye tuko nayo. Ça sera très utile. Et nous allons profiter de cela. Wakati kwetu kutakuwa amani na kutakuwa maendeleo. Voilà. Mubarikiwe sana et à la prochaine. Bye bye.